Kena Tombi, wa ama hangi. Nangbu karamba isau da tau tharakpa kauksing marakta yauba me lei sarong. Aduga nang nasita pa na yolibas na kari. Nang nangba sumna kanamatan hangkidi. Adubu ay isadi itatatan hangjay. Tada ayna nangbu hek ubadagi yamna nungsijay. Nangdi mayam gamanade karida khenariba madusu ay khangde. Nang nauji hangkiba wado atayna su hangdaba nate. Adubu makoyna hangbadi tahabada khoidau chawbali. Khudakta siningi makoyna hangbadi mamal tiknabadaw nangi. Aduga nangna hangbadi ngakduna hangba mali.